Tam te pa. Eini hai zakai thla deu kan na. NC Hill biel ka zu fang ṭum am khawmin speaker pan ta. Damdawi addict rongbawltu zui mei mei mission a. A mi zui hai laka ka nek a len fung an na. An mi chibai bawk an char char a ka biel fangna. Mission ta lo hai. Chuong lal chu ka na kei hi. Ni. A pieng kena re re mei ngal i haw ki hmawl ang a lain koi hi na. Mi phak lo. Isu nei naw lang le lem chu ka boral der ding a nih. Kan veng nupui rawlin. Nang chu pulpit a chau hmangna ding um mi ti hiel kha na. Churachandpur side an camp sawng 10 ka nei ka khatin speaker ka ṭhanga kara kar 10 kang bei chu chu. Khalaia ṭhalai pakhatin, "Ei speaker pa ku hai haw bawk ang a mi," ti chu. Chu hlau ka chu ka ni. Ka pieng vang doi do man ka hriet nawh. Vawizan chu Pathien mi kuoma Sunam nu le Elija chanchin hin Paulin lak ik nuom a. Thuhril thiem mi san hlo in ti aw. Ei tirko lien ang kha mi san hlo in ti. Zingar chalkhung ang deu hi ka na kan hrang ve ṭawk ṭawk ding a nih. Kong hril ka hrut mei mei ding a nih. Lalhai pahnina bung 4 chang 23-a hung tiem ṭan ka ta, laklaw takin 26 chen hung tiem ka ta, laklaw takin chu chu ei nghatna ni raw se. 21 hung tiem ṭan ka tih. Chun a hang fe a, ama chu Pathien mi khum chunga chun an zal ta a. Chun kawt a khar khum a, ama chu a suok ta a. Chun a pasal chu a ko a, "Ka ngen che hi, Pathien mi kuoma ka va tlan a, ka hung kir nawk vak theina dingin siehlaw pakhat le sabengtung pakhat mi hung ngaituo pek rawh," a ta. Chun ama chun, "Vawisun kher kher ieng dingin am ama kuoma chun feng i ta? Thla thar a ni naw a, chawlni khawm a ni bawk si naw a," a ta. Chun ama chun, "Ṭha tho de ni," a ta. Chun sabengtung chu a chuong pha a. A siehlaw kuoma chun, "Kha hlama tieng fe pei rawh ka ti chau naw che chun mi sukmuong naw rawh," a ta. Chuongchun a fe a, Karmel tlanga Pathien mi kuoma chun a hang tlung ta a. Chun hieng hi a hung na, Pathien mi chun ama chu hla taka um lai chun a lo hmu a. A siehlaw Gehazi kuoma chun, "En ta, saw taka saw Sunam nu kha a nih. Tuhin ama tuok dingin tlan la, a kuoma, 'Nang i dam de maw? I pasal kha a dam de maw? Naupang kha a dam de maw?' lo va ti rawh," a ta. Chuongchun ama chun, "Dam e," tiin a lo dawn pei a. A thu thienghlim ei tiem chu Lalpan ei renga chang seng a thu malsawm thar pek raw se. Sunam nuhai chanchin hi ṭha hi ka ti thei bek bek ei tiemin, nikum hmasa ka man, nikum mani kan subject ka ei nei hiel kha, Lalhai pahnina. Kha lai khan hi ei chanchin hi ka study char char hlak a nih. Kha hi Sunam nuhai nupa hi nau nei thei lo, tar an na, nau khawm nei thei lo a na chu Pathien ṭi mi tak insung an ni ti chu a ziek inlang thei a. Kristien inṭan, chanchin ṭha family inṭanna tak, inṭan ṭanna chu Genesis-a kha Adam le Evi kha Eden huon kha ei hriet a poimaw a. Peter thawnkhatna bung 4 chang 17 chun, rorelna chu Pathien sunghaia hin ṭan a hun ta si a ti ngal khan. Ei ram hi, rorelna hi, pu tiengin rorel ei tum a. Mi nauhai chunga rorel ei tum a. Mi pasalhai chunga rorel ei tum a. Mi nuhmeihai le, annawleh mi dang dang chunga ro ei rel tum pha pha khan a buoi a. Mani nauhai suolin a man zing a. Mani pasalhai suolin a man zing a. Mani nuhmeihai suolin a man zing khawma rorelna chu insunga ṭan tum chuong ṭhak lo. Pu tienga mi lang thei thila mihai kha an fel naw, an tling naw, an hmu thei kar zing si, insung kha um thei pal ei na. Adam le Evi kuoma khan pu tienga mi rorel dingin, Genesis bung 1 chang 28-a en chun, in thu thuin hnuoi nu, in thu thuin um tir ro a ti a. Thu inneitir ei ti va ta chang 27 chun 26 tiem thla lem inla. Eini angin, eini angpuiin Pathien mihriem siem ei ti ti reng khan a. Hnuoi chunga thu inneitir ei ti va ta. 28-a chun kha hnuoi chunga bawkin vaka mi dam, tuifinrieta mi dam le chungtieng le hnuoia thil popohai kha in thu thuin umtir ro a ta. Chun ama bawk chun an ti zui nghal a nih. Pathien ma chun, Pathien bawk chun in umtir ro a ta. Chu chu rorelna kha anni ang takin an siemtir bawk a. Chu chun kha sie le ṭha hrietna thing Eden huona khan Pathien a sie pek, in fak chin in fak ni la le in thi ding a ta. Anni insunga bawk khan Pathienin dan a siem pek a. Anni nupa kara bawk khan. Chuong bawk el chun ringtuhai, mani insunga bawk hin Pathienin dan mi nei sien la. Suol thaw naw ro dan hi sawr inla. Zu dawn ta naw ro in khat pa khawm kha kha dan Pathien ṭawngbau kha zawm inla. Annawleh fel ei tiu, ṭhang ei tiu, chuong chun um tlang tang ei tiu, tlangvalhai khawm, nunghakhai khawm ti kha mani insunga ro inrel inla. Chuong deu el chun rorelna chu Pathien sunghai lai chun ṭan hun ta ti nghal khan. Sunam nuhai nupa kar khawmin chuong deu el chun anni nupa kar khawmin nau an nei thei naw a chu. Pathien ṭi mi tak el chu ning an tih. Ni khat chu hi Pathien mi Elisa hi, Elija hi kha khuoa khan a fe zatin hi Sunam nuin bu fa dingin lo ko vet a. Kha bu fa dingin lo ko vet chu, chu ina chun a va lut zat el chun a fak a. Ana chu a pasal kuoma chun, hi mi pa ei khuo hung sir rawp hlaktu hi Pathien mi thienghlim a nih ti ka hriet a nih. Thaw le, in sawng chite bawl ei ta, chang 9 khan hang hril a. Chang 8-in in sawng chite bawl ei ta, chutaka chun khum le, dawkan le, a riekna ding le, khawnvar siena siem ei ta, chun a hung po el chutaka chun a riek thei ding a ta. A nuhmei chun ṭawng a lo nei ni kha. A pasal hi thaibawi man ei hriet ta naw maw. Midang ni hai sien la chu ka hriet ta le, tulai papui ni hai sien la chu iengtin am ei ti ding ka hriet nawh. Hei, nang i nu hi an dik ta naw nih, hi pa hi i dit a nih. In sawng chite khawm bawl pek a ṭul le. Ka sin fe kar chan sin hmuna ding mei mei ni ti awma awm an sawn naw. Nau khawm nei thei lova, pasal lungril ṭha rak lo ta ding chun chu, nakie nau dam mi lo, hi pa nau dam lo pai te te nga ta bawlpui da ka ti hang ti awla awl an sawn naw. Ana chu, nupa seng seng lai a pasalin a nuhmei mi ring um a ngai chu ni naw ni, in sawng a nuhmei ṭawng ang chun in sawng an bawl. Chu suo Pathien mi chawl ding chu in an bawl pek a ni chu. Pathien ropui raw se. Eini ni la chu iengtin am en law ding ka hriet le nupa kui hi. Khi lai, Hmarbiel camp kan hang nei ṭum khan, mike ang chela hin. Hei, che, che, hallelujah, amen, ka ti lai nupui pat ka sir ang lama hin hung sawi det, ama khawm a hre ve lo mi hneng hlak ni ding a. A pasal khan a nau a lo puok a, tuola inthawkin. Zan nawk chu lam ta ṭhak naw speaker pa i hneng dan an dik ta naw ni ta. Ka um sung voi khat khawm a hung inkhawm ta le nuhmei. Chuong ringawt el ku chu. Sawl um chu ti maw. Papa thik thu sie ni hril nawk lem lem kha chu a nuhmei le an zal tawm a nuhmei ke le ma ke khit kawp an ta. A buoi tlak awm ngawt el pakhat chun suok khawma tho ve ve ṭul ding. Chuong lawm ana iem a ti kha ni khit an ti le. An indawn an le a. Nakie hin ka inkar lo tho a ta mi pa i lo van far ti ti kan la va ni ti na ti. Chuong chin pahai chan ni hram ka ring naw in pasalhai chu maw. Tulai papui chu anni ka ring tawn a, nangni nekin damdawi an ngai an naw. A dik chun. Nangni neka an ngai poimaw chu zu in an ngai poimaw tak chu. Bible-a naupa tlan hmang ei hmu a, tulai chu in khat pa tlan hmang an tam el. Biekin inthawka tlan hmang. Bible tiem tei naw, tei makna inthawka tlan hmang, inkhawm tei makna inthawka tlan hmang, Pathien ṭitna inthawka ṭit nawna inthawka tlan hmang an tam el in khat pa. Naupa tlan hmang hmu ding um a, tulai chu in khat tlan, in khat pa tlan hmang an tam an ti. Ang deu el chun. Pa pakhat lem lem kha chu chu chu. A nuhmei le an tlawn an ti ka ti hieng hin. Inkhawmpui an fe ve ve an ti. A nuhmei ka hma tieng ang fe ka hei. Tu pa mana i zuk hnawt kha, an dik nawn ka, ka kawl hung rawh ta. An hang fe le, a hnung tieng nuhmei um a le, tu pa mana i zuk nghak, hung rawh ka kawl a ti nawk a. An intlawn nawk a, an hang intlawn lai khan, tu pa mana i zuk ngaituo ti nawk an ta. A tawp a nuhmei a puok hlawl an ta. Chuonga thik thu sie chun um ve tho chu ni ding a na. Beidawng chei um el tei ram kui. Thik thu sie tak tak. Tukvera archal hang vuong dawk a hmu zing khawmin archal kha tu pa am a na? Archal ti bawk tu pa am a na hang ti zing el chu. Mi beidawng um chu ei tam teh e. Ka pieng hma mi chanchin an hril lem lem a chu kan veng nu inkhawmpui an fe a. A nuhmei kha mi inkhawmpui ṭin hnung khan hung ṭin a ta. A pasal khan nang hi inkhawmpui ṭin hnung ni hung ṭin a. Inkhawmpui a lampui an naw lei mi khuoa i lan for a nih. Ngaizawngin indit dangin indik ta naw nih. Vel nawk inkhawmpui hung raw se kum thar chu fe ta ṭhak naw tiin a ta pasalin. A kum nawk inkhawmpui hung hun khan ama bo khan a ruolhai kha fe nuom sien lang ṭhang sien la ti nuom bawk ama ang ṭhang khan inhawi indik ṭin ding a na. A fe chak bawk a ruolhai khan an nawr zing bawk. A beidawng lut lutin a pasal a zuk ko a. Mama pa la to rel ka ṭawngṭai u ta. Ṭawngṭai ri man le ti. A hang ṭawngṭai a. Lalpa, nangin thisen man tam takin i min chawk a. Ka pasal khawmin pawisa chu zat chun i min chawk a. In min chawk ve ve ka na tu ram ka bawl lem ding. A pasal kha piengthar indik tak ni naw ni kan venghaiin chu. I thuom nan siem la fer, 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 fer rek ti lan. Ei nin la chu ka phal ta naw, ti ngei ta i lu lei rek ta naw mei nin. Ka thu naw chu, ti ring ei ta maw. Ei thu lak chu ei hang dit zet tawp ei chu nu, ei nuhmei an hang zam hlak khan bu khawm fa hlei thei lo a. Tapte bula, tui bu belin thlawk khawm en liem hman zo lo a, kurin chu kel nghal khei na maw. Ka kha. Ei thu hang dit thei dan el chu. Khi laia, Vangai laia thuhriltu pa lem chu pulpit-a kai hnungin a hang hril suol lak lo Luka bung 100 hang ta. An conductor pan bung 100 100 um naw ta, an le bung 80 a ta. Bung 88 khawm um naw ti le chu bak chun san ta naw ka ti hang tin. Chuong a la thu dit pawl hlak chu ei tam. Pulpit-a khawm mani thu insan tum chuong ṭhak lo. NC Hill pa le lem chu Mathai bung 125 hang ta pulpit-a. Pastor pan e tlangval chu zat zat chu um naw en ti le, huom hmaka ka hril a nih ti. Thei ngil an lau deu na, huom hmaka ka hril. Hi laia, Tuolbung lai pa pui pal lem ha chu ai zu man a, a hang man a kutpui a se pek a hiengin. Nak ti ta lawng chep kha ang se tla ka tum a hner khing tieng a chep nawk a. Ai ke pui mi chep a na hi ti maw, ei mei bit thling ei lur la fang el khan an na tal bek bek. Tuia ka zun phum a hiengin a ai na zai na min thla a, a ram a pan a, kei hawm ka ram ka pan a, kan inṭhe veng veng a ti. Vawizan hin, ei nuhmeihaiin an mi mil nawna, ei pasalhaiin an mi mil nawna le, nupa en rem thei nawna tak a san kha lan dap seng ei tiu a. Tisa thil reng reng kha inṭhepui ve ngei tiu khai. Pathien ropui raw se. Sunam nuhai nupain Pathien ram, Pathien mi inding an bawl ang char. Pathien ram i sungkuo kuon hang indin tlang te la lo vom de. Hallelujah, Lalpa ropui raw se. Hang indin tlang la sungkuo kuo kun inhawi ta naw ni. Inṭhepui inla. Khi laia, ruol champan i zawng chu lo a fe hai lek lek lem khat chu chu. A ruol pan bai ka thlak thlak a ṭha, a ṭha lo ti ro ta, ni raw se ta. Zawngṭa bawrawng thlak a, a ṭha, a ṭha ta lo rut pei a. A tawp ama hung thla thum lul. A ruol pan a ṭha, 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 ṭha ti. Pa la ka na ṭha ti naw ra na ni ta. Nuom chu um awm naw deu, a ṭha hang ti ringawt deu chu. Ama na ti le, ka thlak thlak a ṭha lo ti ro tia ni ka ti. Thil reng reng hi mi chana ding hin ei tuor dam thei fang. Mei bitling hang tet lem lem hi chu chei mitthli thlen a nih. Um ngaina a nat dan chu a dam a dam an ta tuortu khan ei hriet a dam chuong le. A nat dan ka hril fie ruol lo a nih. Ei bawk ei ling el khan a. Chu pa khawm ku chu a ṭha ṭha. Ei mi min a dam an mi ti khawmin ei tuor tho a na. A ruol pa a ṭha hang ti zui nawk lek lek lem kha chu chu chu. Ei, insuol mei ti ei hriet ta le. Ehe. Ei minister hai chun va len ta de. Nunghak thar pathum ei nei a hi. Lang sem zo ro aw le. Ka khalai khan mani chana thla pha pha chu thil chu tuor an tak a. Mi chana ding chun chu hril an hawi vong. Mani chana thil tlung pha pha chu lawm an tak. Kha kha ei hriet a poimaw. Chuleiin chun nupahai, nupa kar ei ti khawm inhriet inthiem intawn khu poimaw naw. A san chu hi biel fang char char mi ina tlung ṭhang ei na, iengkhat ṭhang ei na, khang khai ni leiin ei hriet hne hi te, khang a ding an chu. Mi harsatna khu ka hriet rawn el, nupui tam takin an pasalhai zakuo nung chawi a rukin pu, kan papui pa khawm i ṭawngṭai pek rawh, chuong khang kha khang kha na tia mi beidongna hi phone call-a ei dong a na, ṭawngṭai kha ei nei rawn pek a ni leiin ei hriet rawn a. Chu chu leiin chun vawizanin Sunam nuhai nupa chun Pathien mi in ding an bawl a. Buoina um chak loin a nuhmei chu a tlawp a. Pathien mi in ding, Pathien mi a hung zat a chawlna ding, a riek hadam ding an hang bawl pek a. Inthuruolin misuol sandam ding an pek tieng el khan, hlan zawt ang el khan vanpuian. Ang deu el chun eini khawm inthuruolin Lalpa chawl hadamna ding hi inpe dawk ve ta inla. Inhawi ngawt a ti khu chu. A hang hadam dan ding chu mei mei le. Tin la, Sunam nu hi chu chuong lawm lawm a inkhat chu ni naw ni, a pasal le Thaibawi man chei hriet chuong naw. Thaibawi bung 1 chang 1-a lang tiem va dei ti aw. Khi laia Hmar biela papui pa lem lem kha chu. Nuhmei kui haw, an ṭawng thei vekin chun pasal an sawr hlum thei an ti a. A lo ni khawm ni awm a nih. A nuhmei, a pasal kha thing phur a fe kha. A fe kar khat nuhmei kha lo chei fai taka inbel thei po po an bel a, lo sil fai a. Hieng kui ka hmu rawn el, nuhmei kui incheina chi 19 an nei a. Mak a mak tau tau nin thaw a hin thaw a. Kum khat laia Facebook-a nunghak pakhat hienga kan pawl, kan biekpui nu lem lem kha chu mobile hin ei hang inlak a, ei hang hmai puor khawm a bo tawp tawp thei an ta. Mobile khu make up a ni el. Hang ṭhat tat dan inchawk khawm a ṭul ta le. Vawisuna ka ngaituo chu chu nunghak, nuhmei nei khawm khu an man a tlawm ta, bra le underpant chau an bun an hak an ta maw tulai nuhmei chu. TV hang en ro le, bra le underpant chau an chuong ai dam zu nei inla chun fak chau chawm a ṭul ta ding a na. Puon bil man ding thuomhnaw ṭha chu ṭul ka ring ta kher le. Hi nu khawm a chuong ang deua inchei ngaina mi, inchei ngaina mi man chei hriet chuong naw. Ana chu, a pasal thing fe kar khan a lo chei a. Saw naw tein a pasal kha hung kha, insung a hung lut kha. Ehe, mama pa, i va saw lawm de. Kha, tui dawn rawng ta. Tui an dawn tir a, tui lum ka lo lum an aw, insil ding a ta, inlum to to lo. Present mind hau te maw. An le dei ta ba ka ti le, kan lumna sawt deu ta an han ti thei nghal khan hau hi te. Eden an dawka khang ṭawng lo nei ta reng khan na. An buoi thlak el. Parva chawm pa na a hi Evi hi chu vanram a lan tawng vei vei kan ti ka la vuok awm e. Zan khuvar zak zaka sandamna min zawng tir sawl reng reng hi mi suk beidawng ni tin na. Ka la tawk, ka tawk hi chu la ngai ni tin. A lungawi thei ta lo ni te. Piengthar thei ta bawk lo ma lak. Ang deu el chun hi pa, hi nu khawm hi. A pasal chun thingpui ang dawn zo char chun, tui ang dawn zo char chun, hreipui a lak vut a, thing che, a thingput chu va chek nawk vut vut. A nuhmei chun, an le hung en ro bawi a, in na in pa khu ta lawm lawm a, hieng ruol ruol kung put bawk a chek nawk a, a na awm naw bek bek chawl a dam ta la mang ta. A pasal hlak chun, chek zo kaw ta ka va put nawk nghal ding a nih. Fe nawk rawh ti ṭul naw reng reng. Tir awlsam maw. Chuong lawm lawm khu chu nangni chu thaw naw ro aw. Chuong ai sawr ding chun le. Nupui pa lem chun ei pasalhai khu ei suk lungawi zing a. An hlaw khu ei chen ai sunghai khu ei thawn zing a an hawi ti chu. Nuhmei hlawl hi chu. Nuhmei hlawl ei ta chu aw. An ni khun an ni naw pak a la nih. An mi hrem rawn ta kei khawm kui hi. Nang naw chun mi ta khel. Ka ina bun fak chi ma chu ka ta ka ti nuom ta le tuhin chu. Khan thaw kan hla hi ka phuok reng a na kei khawm. Hmangaitu der ti hla hi ka siem ṭan reng kha na hiengin. Hmangaitu der hringnun khawvel ram hi ti hla ka hril a. Mani hmasielna leiin hmusitna ram, a ngur inlal ram a ni si a. Ngai nghawk um ka ti, ka ti Lalpa ti. Hmangaitu der hringnun khawvel ram hi. Chang thumna khan, aw hmangaina ringum ka va ngai ngei. Aw hmangaina ringum ka va ngai ngei che de. Duh takin aw lo enkawl ka ti, duh takin kha hmangaina lo enkawl ka ti che. I thu ringum chu khawvel ang a ni naw, thisen hmangaina ram thuthlung a ni ka ti. Thisen ram hmangaina, zani zan ei ngaithlak char, hnuoi ram hmangaina chu a chawi nawk a. Nuhmei pasal chu en leng rawn pawn mi zia hriet do do a, en hnam do do a. Krista inthawka thisen hmangaina inthawka hung suok reng chu an ṭhat nawna ei hmu rawn po a, ei hmangai nawk do do. Pathien ropui raw se. Kha thisen thuthlung hmangaina kha ram thuthlung ngei kha dawt takin lo enkawl tang ka ti che. Mihriem hmangaina chu inṭhe nawkna a ni ti kha a min hmu fie chieng ti rem an nawm kei khawm ram kha. An mi hang hlem pei dan chu. I aw bu ka la suong dingin aw, tleng dam ka la sawp dingin to ran ta hieng an sik a. Pa an mi text zo, pa ran text nawk a hieng. I mi thaw le, tulai chu ka buoi thei an ta. Tora ka buoi ding an ta, pakhat an thaw, an mi thaw nawk ta. Ka buoi tan i mi lo thaw lan ti naw. Hmangaina hin mi thak lawn an ni ringawt el. Beidawng chu um el tu. Sawl kuma um el. Kha thlalaka kan hmupui nu lem lem kha chu. A fat hin video call khawm an, video call khawm an hmel siemna lo um chu ni ngei ding a na. Hmarkhawlien a hung tung vat ro zuk inhmu re re ngei ti nuom a phone call an hmu ringawt chu ta. Kan hang inhmu chu chu e, ṭai zela rem khawm ang el an kawr zi, kawr zi. Sama sam hlak chu cheng kha buk ang el. Tel ṭin thum purin la khawm a hnawng dim an ti ding a um el ṭawl up bar el. A hner lang kha a lang ling nawk hei nghal a se hlum tu nawm takin ling par el. A hak hei an sei tlak el. A kemit hlak chu tawlailir ke nawm takin bawk ngal el maw. A khupin lawk bar el en. Jean kekawr la hang bun nawk hei nghal a khupin ek a lan nawk. Ana i mal hai hin thlivir an dawng nasa an dawng nuom awm bak a ka ta. Iem a ti le ti le i khup pu kha en ta la man veng an kha te ka ta. La to ro mi la ngai thiem ro ka ta hnar hlak kha kui ki mang len dawn ngau len. La to ro lai khun la feng ka ri ka ta ka mak san dai ka bike ka suk hring a. A min call khawm an naw te ta ding hin chu ni tawp el ka pick up ta naw re re. Thina vadung khel khawpui mawi tak um ti ei kar um an ti. Khalaia ka lungril tak kha chu hla siem thiem hai um hai sien la ka lungril kha chu phuk thiem hleng an ti. Beidawng chu ei vang um ta lawm. Ana sawl inhlem hlem ai thaw hin a. Sawl a um el ta. Nunghak tin la nuhmei bak ei ang ting tia nuhmei khawm ku lungsiet an um el. Ei hlem an na maw. Hlem ṭhang an ni ve a, Eden a inthawka hlem khan ni reng reng a, hlem ṭhang chu ni ta reng reng a nih. Kan veng pan, Senvon nuhmei hang ṭhuoi dingin, an hang ṭhuoi ruol a leng, ngaizawng khawm ni lo a, an hang zawng chawp a zana. A ngai, an hang hmu tak nu, an hang lut chil tawp a, pakhat nu laka an hang biek thlek tak tak chu en tam, dawr nghak i ta i pasal i dawr thaw mahajon, zinga Silchar fe nawk nghal dingin, hung thla innei inla, innei in ta dawr i nghak ding ta. Nuhmei lungril kun mak el, dawr nghak nuomin pasal a hung zui thlen a nih. Pakhat nu kan dawn, ana iem nang i pasal nei nasan ka ti le. In khat nu hung ning ka ta, pawisa dam hung kawl ta ka ta ti ka lungril ngaituona leiin pasal ka nei ni ti chu. Ka hang nei che to naw nasa la tin naw. Nei ka ta kang ti kang hisap sin chu to naw nasa tin. A pasal hlak chin rui kieng kieng a um zing a. Chu nu chu nung ṭhuoi thlak ta ngei a, mo, mo, mo an ta zan an mo, zingkar ar an that a. Bu fak khawp char an mo nu chu kawng var a phur a lo tieng a liem thla. A mo pan man sapui a pai a, mo nu hnung a zui a. A la ro sing kim lo a khan iem i thaw len ti le. Dawr ka nghak a nih. Chuong khawm chun ei hlem hrep a, mi nauhai pangti marin tui pet phut el maw. Rutuoi rumau bilin tui dawk nawm takin tui pet phut mi nauhai nei a, an pangti voi rakelin. Zurui kheng kawngin pasal tam takin nuhmeihai an lang hal a. Ka thu i awi naw chun i rimsi ding a nih, ka vuok ding che an lang ti nawk a. Lengdang tam tak, pasal ṭha tak tak hmu ding la nei dinghai kha, ei hlem leia mi nei ṭawk ṭawkhai kha ei zurui ni la hang rau phit nawk hlak a na. Nuhmei khawm kawng khata chu lungsiet an um el. Kan veng nu le ma chu i pasal la inṭhe la i nei nawk ding ka ti le nei ta tek thuk nawng ka ti tin. Pension lo la kan nuom an ta ti ṭhen ṭhen chu. An ning an ti lo. Hi laia Hmarkhawlien pa lem lem kha chu chu Vairengte ngaizawng hang nei an tin nawm. A ngaizawng nu kuoman officer ka ni hang ta hang hlem a. A pakhat nun officer ngaizawng lo ngaizawng. An hang inngaizawng a, nuhai hang phone a, nu, vawizan kong ṭhuoi ding a na, room number 7 kha lo thiel ro hang ta. A hriltu nun hang hril sawng tak tak chu, a tlangval pa zuk zal chu, a nuhai lu khawm a sir phak a ni ti le. Chuong an in intep chu khawlam a room number 7 um ding ei hril le. Hlem ṭhang kun ni reng reng. Kan ruolpa lo kan hang thlo seng a hin, a ngaizawng nun a hung phone thut kan to ro kan la. Tu le te ka darling nun hang ta. An hang biek a, a na in receive a ka in ṭo nei naw ta. A in khawm a na. He he, lo to naw, lo them naw ro, ka laptop kha lo sik sing in ti hang ta. Lo thlo lai tu khawmin laptop an chawi ngai naw, sin thaw lai. A pakhat nun hlaw neia hung ngaizawng chu ni ngei ding a na. Hlem chu hlem hne thawn an nei thleng der chun ta khi te. Pakhat naw lem pathlawi a nau panga nei der ta. Mizoram nu zuk phone a, a na in receive a ka ta nauhai receive kha na office-a ka um a ni hang ta. Hang ri ta. Ral tawngin hmangaina hi chu chu aw, buoina runpui hung thlu nawk pui a. Inhriet chienna le inhriet tawnna hmangaina hi a va thlum ngei de. Lalpa inthawka inhriet tawnna, Lalpa inthawka inlainatna, Pathien inthawka inhmangaina, Pathien inthawka hriet chiengna, Sunam nuhai nupain Pathien mi inhriet chieng ang el khan, inhriet chiengna mihriem rama hang thla zep sien la, inring zona le Pathien inthawka inring zona le inhriet chiengna kohran rama thla zep sien la, Lalpa ropui raw se. Kut chun an hawi ding an nawm, nupa inring zo lo le inhriet chieng lo kuo ni ti ram ri khawp an hawi bek bek naw na chu. In khat nu khawm an hawi naw nang te, inring zona inhriet chieng lam naw chun buoina ngat ngat la. Khi lai camp kan nei ṭum. Thu kan hril a, hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se kan ti zat khan. Nunghak pa kha puon bil kar an darthlalang te sa hieng an powder an nal hieng an. Hallelujah ang ta hieng thawn. He, Lalpan ropuina chang raw se an tin powder an nal nawkin, hallelujah ang ti nawkin. A va zuk ngan naw lawm lawm. Powder an nal puma hallelujah kha chu an mil chu ka ring lo, lungril pek ka ring lo. Thuhril zo chara hla sak ding lei khan lan make up char char. Lan ring lawk raw se ti khan a. Beidong ku chei um, ei um lai hin ei ni. Bikin an make up hlak ei um. Um naw ni maw. Beidong chei um el. Pa nu le lem zak puon bil kawng hin khai ning zep a. A hlan zo laiin a hlim tal ha lueng til a puon bil kawng khai ni zep kha an kui dawk a, hin pulpit hnuoi hung kui lut a. A hung hnawt le man hman ta lo. A nghal eva hiengin amen, amen, hallelujah ta zawng a hieng nge thlek. Upa pan, lawm tling khan i mi thaw le til ka khai ni ka zawng a ni tin. Min Pathien ram an ngaituo lai khai ni buoipui ringawt. Bikin inkhawm laia thil dang ngaituo ang ti hai dang chu nin ni hlo lo. Pa nu nawk tar pa lem chu a ham hai in buk form a na hi. A han buk form a. Hallelujah hang ti khan hner a lei khan hung per dawk a thla kha. Mi tlangval papui naupang nupui nang lam kul. A ha khan pet hmang pei, pet hmang pei, man hman ta lo, ka ha, ka ha ta bawk va ka hnawt el ta. Ka ha, ka ha ta zo hnawt el an pet hmang pei bawk. A zawng an vir. Nupui pahniin ka ha, ka ha ti a ṭawng ri lo hmang an sawn a. A ruong zang an lo tawi, unaunu thaw rawh, ka ha, ka ha bei rawh, ka bei ran lo. A pakhat nu kha dam thei ta lo. A kawng a nam chawt a ngir. Ṭawng ri lo an le ka mang ka ha mai mi zawngpui ro ha. Thlarau ei lo dawng do khawm kun mi ṭawng ri lo hmang le thlarau a ni le ni naw khawm ku fie hmasa phawt lakin la ni ding a na. Inhriet chiengna ṭhang naw hin chu aw, buoina vawng, buoina vawng a nih. Thil reng reng hriet chiengna ṭhang vawng sien la, Sunam nuin Pathien mi a va hriet chieng, a va ropui de, Pathien ropui raw se. Eini khawm Krista'n a mi hriet chieng a, eini khawmin Krista Thlarau zarin ei hriet chieng ang charin, ei pasalhai nun hi hre chieng inla, ei nuhmeihai hre chieng inla, ei nauhai mizie hre chieng inla, kohran khawmin hre chieng inla, Pathien ropui mal raw se. Inhriet chiengna hi a van hoi awm lawm lawm. Aw. Zani zana pa fa pahni ei speaker-in a hril char inhriet chienghai kha maw, suol inhriet chiengna an nei a. A pain ka naupa khu suok zeu zeu sien la kawt kal lang a ta. A naupan ka pa khu suok vat vat sien la an ru thei thei inru lang tieng deu a. Lungril hmun phi nin phi ti kha. Suol inhrie a inhriet chieng. Ang deu le nauhai khawm khu an sandam an chang am, an ṭha am an fel tam. An nina kha ei siem ṭhat thei dingin hre chieng inla. An chieng a le an ṭhatna tak kha hre chieng lo pei inla. Sungkuo hin family hi in Christian hi, chanchin ṭha rorelna chi khan, ringtuhai laiin siem tharin din nuom sien la. Biekin a chin inkhawm chu ei taima ei fe hul hul a, insung tieng pang ruok kha chu hmu ding ta si lo kha thil um thei ni kha te. An papui pa lama lama, an nupui nu lama lama chun papui pa ka tin hnela pei inkhawm ngai le, hang ti chin mil lo va. Sunam nuhai nupa chu Pathien mi ding an bawl an nawm. Nunghak pa, nang i pasal dit zawng iem a ta. Pathien ṭi mi ngei ni sien la ka nuom a nih, a ti a. An le iem a ti, i ditna san tak chuong mi chu mi hril ta ka ta. Ka pa hieng en tam. Ka nu ruong zanghai khawm khi hieng khin ṭhuina dam um a nih. A vuk thlerna a ti a. Kheng ang a khi ka nu pa, ka nu na nei ang ka nei ve chun khi hi ka la tuor ve ding a na. Pathien kuoma ka hni rawn tak a ni tin na. An le, inkhawm lo zu dawn lo an tam hi te ka ti le. Inkhawm lo na zawnghai kha na ke tieng a la hung dawn nawk pei ding an nawm a ti. Indik ka va ti lawm lawm de aw tak hi ka chu. Nunghak pakhatin pu, ku sawi nei ka ta, en nei a ni phawt chun zu ka nghei ding a nih ti a ta, a ni ka ti le aw. Innei naw ro khawm ka ti na ṭha naw khawm ka ti chuong naw. Kan innei chan a nghei ding a nih a ti tak tak a nih, ka kawlam thu ti ma ka kut a chel a nu hang ta. Mi ṭawngṭai pek la kan innei ding an ta. Ṭawng chu ka ṭawngṭai pek reng a chu muk chu muk naw nasa. A dit a le ṭha sa nei sien la ni la. Khang kha a ṭha san tam e, pasal han, nuhmei han an thi san, pasal kohran upa khawm nei ding an tam an nawm, rawng a bawl nuom tak tak le. Khanghai khawm. Khanghai nei nek hlawl chun. A nang innei ta reng a, a pasal chu a ṭawng chu a lan an dik el. Thla khat thla hni, kum khat vel nin ka hriet, zu voi khat khawm a dawn naw. Inkhawm khawm a taima. A na chu nau a nung nei a, nuhmei pasal reng reng nau le ti kar inṭhe an tak tak ti mi an hriet ta tlat chu. Nau nei ta chun. Nau far a sem khang nel ding a na. Nau nang nei hnung chun pasal chu zu hung dawn a. A nau nuhmei chun naute puk a, naute nu le, ka tin deng a zu deng, a zu dawnna khan a na zu dawn naw ka tin naw. En nei hma khan a ta hang ta pasal a bek a lo hnek a hin. An vung vung, missionary bek i hlawn ta ka ta ka sei sak a. Ti naw ro chuong chun mi hmusit a ta. Ka hmusit naw che ka te. A phut a pan. Ei ti nuom naw che a nih, i dit em a ti lang che khawm, nuhmei kun hmur a tam a. Ei speaker pan a ti a, aw, tiengin ta, i ngaizawng pa le na ke kan buoi mei mei ding leiin ka ṭawng nuom naw na hun lai khan ka ta. Chuong ka chin ti a inṭhe lei ti, ti mei mei kun ching. Ei hming dam an suol nuom a maw. An hmur kut tam el. Express a hmang chi an na. Hril ṭhak naw ro bai an ta. A hril a, ruolnu kuoma hril ṭhak naw ro bai ta, hril nawk a tawp a chu khuon deng dawk tho la. Chala khawm an chala kan. An ruolhai talap, talap tu lai ta mek. Tuibur ti vel talap demand dam khawm an hriet ta. Bai chu nu ku chun chu pa le chun a ti kawp che va. In ni naw zie ka lo hril a ka ṭan hrep che va ni khawm i talap ti na. Khang velin dawhan thiem an tin na. Chuong ku chun chu. Kha kha lei khan Pathien mi in ding an lo siem, an lo bawl, an lo siem rel. Mawng chang a nawi hril ding. An lo siem rel hi ṭha ka tiin. Hriet chiengna hin mi sukhuoi a. Hriet chiengna naw chun khawvel thil hi maksan ngam an le. Roreltuhai bung 13 chang 7 chun, Samson chu a pieng ding chun nu le pa kuoma, Suol sunga um lai chun thil thieng lo hrim hrim i dawn i fak ding a ni nawh. Ama chu Nazareth mi ni ding a tih, Nazareth chu sie hran, sie tum, ko dawk sie hran a na. Nazareth ti chu khuo hming a na, Nazareth ti chu sie hran, Lalpan ei sie hran a na. Lalpa sie tum Nazareth mi ram thuruk ti hla kha ei hriet a ni naw. Lalpa sie tum Nazareth mi ram thuruk, pieng dan a dang, nuom dan a dang, hmangainu a dang zo ta. Gentile nghaknu a ṭhang naw chun a thlei thei naw ti la. A min hlan hmangaina biethu ti. A min hlan an hmangaina biethu kha ram tak el Lalpa sie tum Nazareth mi. Samson chaw sunga ei pai lai chun iengkhawm i fak ding Nazareth a ni ding a tih. Eini chuong chanchin eini Lalpa sie tum Nazareth mi na. Korinth lekhathawn pakhatna bung 10 chang 21 a in chun khawri no le Lalpa no dawn kawp thei naw ti ni u. Lalpa dawkan le khawri dawkan fak kawp thei naw ti ni u ta, inmil ṭhak lo. Kha kha dawn kawp a phal ṭhak, inmil der lo. Tulai hi ei ching khawp el. I piengthar ta sa a na chu ei ram hi. I hnungtawl nawk deu a, i piengthar naw, i piengthar ta chu i hnung i nun i hne naw an ti. Kei hi hi fa bek bek lo, pam bek bek lo, ka nan nun zikin hne naw ti tak el hi chu. Thing lera thla reng reng an thlatna bawk an thla nuom ngai ta naw reng rengin ka hriet a. Thing lera thla ta hai chu, thla hang kai naw ka ta, thla naw ka ti chan nuom chu ka ring naw. Chuong neka na Pathien nan tawka hliem ta, Pathien thu an tawka hliem thla ta reng reng, Lalpan a thunun a vuok ta hai hi a sim nawn um ṭhak naw. Bawng ekin Laison in tawl thlu inla, bawng ek hang del hma ti inla. Ehe, ka bawng ek del chu ti inla, ngei tai kekawr ei nal sa ka ring naw, insukfai ding ei zawng vang vang nghal ding. Chuong man chu taksa dana siem insiem le insukfaina chang ei hriet si chun, Lalpa Thlarau indik tak hriet chiengna nei nun, nunna neituhai ta ding chun, an suksuol charin an piengna Krista khan insiem tharna an nuom nghal hlak. Pathien ropui raw se. Ka hnungtawla an ta, hnungtawl an hriet zinga insiem thar tum bak lo, kirna chang hriet chuong bak lo, ieng ti piengthar am i ni ta, hei ram i ti ding um rak a nih. Ka hal naw cheu, kan venghai ka hril vat a nih. Nangni chu ka hal naw cheu, ieng ti piengthar am i ni ta ti ding a nih. Ka piengthar a, ka hnungtawl a, hnungtawl in hre zing si, kirna chang hre lo chu beidawng chu ei um el ta. Inhriet chiengna hi a poimaw khawp, inhriet chieng lo inla, ei ṭha le ṭha lo lo inla, ei fel le fel lo lo inla. Tuva camp-a, camper-a lai ka hril hmasaka ka hril kha maw. I ti lengkhawmna ei hril kha. Ui i ni le ni lo lo la, vawk i ni le ni lo lo ro ti pak deu kha. Ei lum le lum lo lo inla, ei dei le dei lo lo, ei ṭha le ṭha lo inla, ei fel le fel lo inla, ei chieng le chieng lo inla, ei chieng lo le chieng naw lo inla, khuo ṭha lem a na. Kei khawm hi 2010 March thla piengthar ka na Shillong-a. Piengthar chun nun inlet a na. Ka nun an let der a kei khawm. John Robert piengthar chu sawt ni rek naw ni. Zu hung dawn naw ka den mi til. An dik reng a, addict hlum vang ve kan sawn naw. Denrai kang hip tak tak lai dam an chu denrai hip pawlin ang na ṭhen thlapa an chai a maw. Ka khal ding thlapa ka khal an ta, hin an ta inve dan hoi el hin. Kei kha chu ka denrai tin hip lai khan chu ka vung, ka vung der der in ka vung an hoi ka tin. Ki ka hung re ta kha chu, i mun hai phak ang le. Tir khep hme ang le ni phak ta pelin ki ka hung re khan chu maw. Ei phak la len. Indian right hi proxy van mum bar zu dawn char char i ni khat. Kan venghaiin kum khat en sin ei ti piengthar le piengthar naw ta. Kei ka piengtharna chu suol thaw nawk thei chu ka nih. Ana chu ka nuna mi hin a thei ta tlat naw ni chu. Entirna ni hi. Ei upa pa hi Delhi tlanga dam chu fe sien la, nunghak ruol lo dit ta hai sien la. Kei chu neitu nei ka nih ti naw sien la khawm, hi laia an hmei a nauhai maksan hai hi neitu nei ti kha lungrila sie tlat ding. Ieng ang nunghak dit sien la khawm neitu nei an ta ti hriet chieng an nawm. Ang deu el chun chu neka inhriet chiengna chu thlarau inhriet chiengna mi'n an hmu fe pha pha chun chawngpu nina an chang a, neitu nei ni ti an hriet a. Kha inhriet chiengna bawk khan Pathien rama inthawkin kau an indeng dawk a. Pathien ropui raw se. Kha khan nun an inher dawk a na. Chu bawk an chu. Le, Sunam nuhai nu, Sunam nuhai nu pakar in sel inhalna um ṭhak lo a nih. Philippi bung 2 chang 14 hai dam an chirna le inselna ṭhang loin iengkim thaw ro ti ziek a na. Lekhathak bunga chang a ka chang si reng ei tih. Chu chu lai chun khum le dawkan a riekna ding chun a hung pawn a chawl hadam thei ti ngal khan. Eini khawm hi Lalpa'n hla siemtun, tubo ri tel lo lungmantam in mawi chu ka hriet suok ta e, leilung tisa ei ti. Tubo ri ṭhang lova lungmantam in, in mawi, in mawi tak el chu ka hriet suok an ta. Chu chu ngei chu leilung tisa hi ni, keima ngei hi ni ti. Luang zel ro hmangaina Kalvari luipui, hnam tin ṭawng tin te nau ang awi thei la. Kalvari tui thiang dawnin lo rui se ti hla kha. Nuhaiin chu ṭhanghlui hai chun hre ngei ta, ṭhangthar chun ei hriet ta dal thei maw. Kha hla kha. Luong pei ro hmangaina, aw hmangaina luong pei ro. Kalvari chu lo dawn hai sien la chu hmangaina chu lo rui ro hai se tiin. Pentecost ni khan an rui nawk nawk reng a nih. Thlirtu an inrui an sawn reng khan a. An inrui ta Peter-in vai rik chauh a ni unauhai ta khek suok ṭhawt. Kha hmangaina kha lo rui ro hai se tiin a. Tubo ri ṭhang lova. Isu Kristan tubo ri ṭhang ṭhak lova siem leilung a siem chu eini hai hi na Pathien ropui raw se. In ei bawl hai chu tubo ri lan ri rawk rawk a machine hai dam. Eini chu tubo ri ṭhang lova Kalvari-a Lalpan a min din ei nih. Pathien ropui raw se. Tubo ri tel lo lungmantam in mawi chu ka hriet suok ta e, leilung tisa hi. Ka hriet suok an ta hi leilung tisa ngeiin. Ama angpuia Eden huona Lalpan Adam le Evi siem an tubo ri ṭhang lova siem chu eini hai hi na. Hlu chu ei vang hlu vawng vawng de aw. Chu chu tak el chu Lalpan a min dinna le a mi siemna chu Pathien mi in ding an lo bawl pek a, a chawl hadam ang char khan. Eini khawm Lalpan a min din le, Kalvari-a Lalpan a mi siem le, a in dinga Lalpan a min din a chengna dinga dam lai ni le chatuon chena a kuoma um dinga thlarauva zakhamna thlarau inchikna neituhaiin ei lungril le ei taksa hin Lalpa chawl hadam ve ta sien la nuom an chu. Pathien mi chu chu ina chena fe a chawl hadam ang char khan eini khawm ei taksa leilung hin Lalpa chawl hadam sien la. Ei lungril hin Lalpa inremna'n chawl hadam sien la. Hmangaina'n chawl hadam sien la. Thienghlimna chawl hadam sien la. Pathien ropui raw se. Indikna hin chawl hadam sien la. Ringumna hin Lalpa ei nun chawl hadam sien la. I van a van hoi awm lawm lawm de aw, chuong chu chu chu. Inhoi tak ni chu baka inhoi chu um kher naw ni ka ring. Hang chawl hadam sien la. Ana chu, sungril tieng nun chawl hadam lo hmuna hi chu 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 nghawk. Ningin tel a um. Papa lem lem chu chu chu. An nun a chawl hadam naw dan chu. A chir ngat ngat a. A chir pei bawk. Mil khawm a nei nawh. A venga nang hril lem chu ama le ama khawm an mil ta naw ning tia. Chuong lawma chir pei mil khawm nei lo ama le ama khawm inmil ta lo chu chu. Mi beidawng um chu ning a tih. Thil hril uor khawm a pei a. Kan lo hang ṭul zie chu tin nawm. Kan veng pan aw. Kan lo hang ṭul zie chu lo mawnga mi Japan hrui kang kei chu. Lo lu khawm an hning lui hi lui thei. Ṭul ṭha awm aw te. A nuhmei nang hril sawng chu. Lo lu bak an hning i ti mani. Lo luan tukin ei hang zuna lo mawng tieng khawm an chik dawk tawp thei na tin na. Chuong an chun hna khawm in an ding suk pei ti nan ta. Hmu ding um ta na hnuoi. An dam dam la. Thil hril uor pei a, pei la. Be ai ka chu kam chu. Va hrit an tam dan chu phekin ka phek awng a ti na in. Kum khat a kama pakhat khawm a awk na. An tam ve an le. Thil hril uor pei ta man. Ana chu khang uor ta la thil i hril ngai lo ding ringtuhai chu. Nakie tieng min thudik ei hril phat khawm a. A fiem thaw reng ning ri ti kan ngaina mi nei an ta. Ei thudik hril kha min an i ngai than an nei ding an. Thil hril uor a pei. A nuhmei ril phir ang nang hril naw le lem chu. Kan awi ta le na chu na tak tak a nih. A ti mei mei reng kan, kan ti ta ho nan. Ka nuhmei ril phir ang na tak tak chu chu. Ṭawng a thla hluk a ti na ti. An na aw, maw ta thla hluk thei a na ku chu. Chuonga ril phirna chu ei hril hlak. A saka pang hril naw lem sa voi zan ka chun chana kang tin veng vong kha. Fun ruk ding ve sanghal hunga tin len aw. Kang el chieng an sa san a lo na tin nawm. Ka hung kap let tawpa ka hung an ta. Zingkar chun sasen phur an zu fe le, a sasen reng reng hmu ding um ta lo. A sa reng reng hmu ta lo a, sakuo thing kawl kai thaw lo na. Khawm chu la kap thel vel. Khang lawm lawm a lenku khang kap fu awm tak a na. A ruol a, a mak chanpui pan an nang ei che, ei, thuhril voi khat khawm i ṭawng awi ta naw ka ti tan awi ta le. Thudik a hril khawm an min an awi nuom ta le. Fem thaw tu lo ding. Efesi bung 5 chang 4 dam. Chuongchun fiemthu dam, thu dep lo dam, zamaw dam, chuong chu mawi naw, chuong hril nek chun lawmthu hril lem ro ta. Fiemthu thu dep lo zamaw reng reng. Nuhmei zamaw sam lek lem chu hmu pei thak lo ka nih, zu dawn mi ka la ngaisang lem a nih. Nuhmei zamaw sam, in pasal an bawk khi ngai naw ro. Nuhmei hi, i bawk chale a khi ka her khan thei dam ti kha min. Upa Beka hril maw khi ka her ti kha. Min an thei dam. In khik ti ve chu ṭha lo a. Pathienin khik sien la cheu em an le. Peter nak khik kha chu harpui a. Ei nei pasalhai en khik hin an dampui ni sien la chu. En khik hin upa ṭhang ṭhe nei in khik mei mei ni. Khang kha. In khik dan khawm ka um deu a nih. Kei ka pasal i ka hmangai ni ka lan selpui ngai ṭha naw ti po ei hnar hu dei ti, ti la che maw. Ei um ka ring ṭhak naw na. Kei chu ka pasal le kan inrem el ti po kha le. He nei lu hu dei ti tin la che maw. Thaw naw tin. Ban phar ke meng thaw kan ban phar o, ban phar o tin ban phar an mei lang che nang phar a in. Kha ka ban phar an in tin an thai hin. An zak a si tin. Ei en hlak a ni te. Le, ban phar o tin maw tin than. An zak kha ban phar a ni. Ṭha dan, ṭha dan. An thi ngan nam. Hriet chiengna hin, aw, le. I hriet chiengna hin Lalram rawngbawl inla, nupa kara kha tlan inla, ṭha tak. A san che hi nau fara hin tam a, nang bawi em. I nu, i pa ti ka ti le. Pa ka nei ta le, ka pa chu nuhmei dang a nei dei ta. A le bawi na i nu te te. Ka nu khawm pasal dang a nei dei ta ti. Ieng leiin ning a ti aw ti suongtuona kha ka hau an ta khan chu chu. Ka sui, ka sui hlak an, ka study char char hlak an. Ka ngaituo ngat ngat hlak an. Ka pa hin, ka pa hi revivalist reng a na, Pathien thu inhnik a na. Chu chu ka pa hin Pathien thu indik tawkin a mi tu ngat ngat a. Ka nu hin education le zing ṭawngṭai le Bethel hi ka nu hi ṭawngṭai taima lekha mi hril a. Khang khan insung a mi enkai a na. Khang ngat ngat khan kan insung. Chun kan insung an chunga zu dawn hi kan um naw. Kan upa tak hi Aisai kohran upa hung ṭhang a. Lalpan hung vawr dawk a. A hnuoia hi kohran rama a hung lut nawk a. Chu hnuoia chu upa hung ṭhang nawk a. Sisawng a san um a. Chu hnuoia sipai tieng panga pastor-in an hmang deu zek zek zing a. I rawngbawla sipai lai. Chu hnuoia nawk hi Kumba Aisai-in pastor pa sa maw, Siemtesa, sa ka upa na, Pastor Siemtesa an nawk a. Pastor Siemte le kan karin sipai pan an um nawk a. Kei u reng lai naupang tak ka ni sa. In rengin rawngbawltu hung ni thei inla ka nuom an ti reng a. Insunga zu dawn buoi nu le pa lo um lo, Pathien thua ei lungril lo tuna nana hin chu. Ringna hin thlarau ei lo ṭhang dawk chu ni. Sipai kuo zu dawn naw thei an len ta chu khel van ka u hai an dawn le. Anni nuna Pathien thlarau khan a mil nan nam. Hepatitis-in sa an hme thei ta naw. Ang charal chan hi an naw le mit liem ta hai chan sa hme, sa an hme thei le. Sa hme chun thi an el mit liem chu ti. Ang charal chan eini khawm mit liem kawl angin thlarau ei nei hi hre chieng inla chu zu hi le hin an mil naw ti hre chieng inla chu. Ei dawn hi chu ka zik ring naw, ka zik ring naw ni. I hmela lawmna kim chu nang ngei nei muongna chu. Mi tin rengin lo hre hai sien la chu. Tun sung lawmna zawng an ta, an boralna ding chauvin. I hmela lawmna kim chu Lalpa. Hla hi a ngai veng veng la, Krista i hmela lawmna kim chu nang ngei, nang ngei nei hi, nangma ngei nei hi ni ti chu. I hmela lawmna kim chu nang ngei nei muongna chu ti. Nang ngei nei muongna hi ni. Chu chu ram tak chu nangma nei ngei chu. Mi tin rengin lo hre hai sien la chu. Tun sung lawmna zawng an ta, an boralna ding chauvin. Pathien ropui raw se. An hriet naw lei chauva inrui ṭang bel naw kan ni naw. An hre naw lei chauha pasal laka uire naw kan ni reng an nawm. An hre naw lei chauha nuhmei laka uire naw kan ni reng an nawm. An hre naw lei chauha khawvel ei suk tham ral nuom an ni reng an nawm. Hi seng hai sela ropuina Lalpa ei tu'n am hemde nuom an ta. Hallelujah! Lalpan ropuina chang raw se. Tu'n am chu chu tak el chu hemde nuom an ti ti. Sunam nuin ka khar am ka chu vang hriet chieng veng veng de. Aw, Pathien mi ni ti ka hriet chieng ti. In sawng nang bawl zo a, Pathien mi chu va chawl hadam a, va riek a. Pathien mi lo ditsakna na na, lo welcome-na na na ei chu. Sunam nu khom kui aw, ei en a mi mawl chu ning a ti. A pasal lungril ding khom ko veng le ti inla, a pasal mizie hriet chieng lei man chu ka hriet nawh. Hieng hin hi pa hi hang ti rak lang, hang in ding hang bawl lang, ka pasal hi chu nuor chuong naw ni e, mi thik chuong naw ni tiin, a pasal lungril ding awm chu hriet chieng chu ni naw nin. A zuk ti tawp el an chu. Ana chu, pa nupui pa lem lem han chu chu, papui pa lem chu kan nu mawl dan ko mawl bak khom ta na pira pir na tia. Mawl tam hlom khom ko um ve tho chu ning a ti. A pira pir tin na. Hi lai ka biel fang na pa pakhat a inlengna leng sawt deu khan phalam tel ta kha. In phalam hi chu lo na ve ta, hang an phalam tak tak hi chu chu. Mangṭha ro an ti le an phalam tel ta kha. Ngai naw ni ti. Chu in phalam chu ei hre hlak, ngai naw ni hang ti ring tel. An phalam hle. Chuong deu a far pa tin phalam vek fawk el a mawl a, mawl tam hlom far kan nei a, keini ka hril sa na, far pakhat char kan nei. A pasal hi upa na, kohran upa nei a hi. Nau tu le ten hnawk ve ruk ta ra vawk a ten um a. Ama khi sap ṭawng hi tiem a, tiem nuom el hriet a, hre nuom el, nuhmei secretary hmanga tu lai khin ang. Headquarter am din lekha poimaw hung tlung ang tiem a, sap ṭawng umna po kha hre ngai ta lo. Hi chu ngai naw ni e, ta. A baw kan pen. An na e ro ti hi ngai naw ni hi ti vet hi iem an tan tan en pe le. Sap ṭawnga mi thu poimaw tak tak dam kha lo ni hlak. A pasalin nang hi ngai naw ni ti vet hi an dik ta naw ni. I hriet naw le min don hlak ta la am a ta. Indon nuom lo vel naw USA kha hang hnu fuk a. Ang tiem naw ka USA usa hang ta. Hmar ṭawng a nang lam a. Mi suk zak thei reng reng mi hril hlak hang ta. Zan khat lem chan le hi in le ti le saving an ziek a, saving an kha ta. Inchei lai chun saving, saving, saving a ta, inchei saving, saving a ta. Biekin a min lam khom an kil an ṭhung a, saving, saving lo ti char char thei ngil an lam an ti. Chuongchun ana chu a pasal khin a don thiem em em, pasal khi nei fuk ka ti kan farnu khi. A pasal khi mi var an bawk. Tu lai khin, khi lai khin Presbytery chair an bawk. Pathien a ṭi bawk. Chun zing ṭawngṭai teima bawk. Pathien ram khin hnik bawk. Ngaituo chun um naw nasa. Pasihai sien la khom Pathien umna hi chan hoi an sam naw. I umna chu, i umna chu, chatuon lawmna an chang hlak ei tai sak a chu. Pathien umna tlak dingin ei nin khawsa lo a. I umna chu, i umna chu, chatuon lawmna an chang hlak. Aw, voi khat bek inhmu inla, voi khat bek lan hmu inla. A khel chara mi kha ngaituo ro. Khawvel mawina popo nekin a let zain i mawi lem. An nuna khawvel mawina popo neka an nuna Pathien thlarau kha a mawi zing hriet chieng. Pathien ropui raw se. Khawvel mawina popo nekin a let zain i mawi lem. A mawi zing hmun, inpek ka ti, inpek ka ti, an pe reng a nih, an inpek reng a nih khom. Ana chu a mawl ei ta chu aw. A nu pasalin voi khat, KG lung hung la ro ti la KG lung hri ta lo. Pat sawm dam a pek ta mei me. A pasalin i mi suk zak thei reng reng in vet deu an ti an ta. Mi rel, mi rel naw ti tuma sap ṭawngin mi recommend, mi recommend naw rang ta. Sap ṭawng hlak hi hmang nuom nasa thei, mi recommend, mi recommend naw rang ta. A sap ṭawng hmang nuom le, nui zat chuan. A mo chanpuihai nupa le. Anni nupa le voi khat rusat an fe ṭawm. An rusatna han bedding an put thlak kha. A bedding hri ta lo ka farnu khan. U Ram, suitcase ka pha ta u hang ta. A pasal khaw le suitcase chu pha ra pha ra khaw le khaw le ta. A mo chanpui nun in ti var ve ta ul chu. Suitcase an naw kha bed cover a ni kha. A hri nu khom chuong a liem bik ni nawk chuong lo. Beidong chen khom a nih. Ka nui kun zat thei. Ana chu pasal khin a don thiem em em chu te. A hlim thei bawk a ni mei maw. A don thiem em em a nih. Lawm kan um el voi khat chu hau thu lo nam a mens kha. Stay free dap dan hre lo. A naunu nu pek a puon bil kawng a zep a hi lai hin. Hang lam a, hallelujah. Hei ro amen tang lam tak tak chi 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 chi. Ang suk tla kha upa pan Ruti kha i le ta e hung la ro ka ta nun tang dek nawk a. Lam zo la, hla sak ti tak khom kan um naw a, lawm nan hun kan hmang zo kha ni deu tak la kan. Inkhawmpui ni khuo khom khin, Rovakot an ti pha ba chu a ngir charin chen in nui ṭan el hlak a nih. A thil tiem khan lawm hlak a ama nu hi maw. Nui zat khi um thei ni. Headquarter hai hin an lawm thei naw phone in Rovakot a Ruti in ta number khun nei deu vong an don hlak a nih. I stay free dap dan hril ro voi khat an tin an ngai nuom thei. Ama hi hril rin nei naw lo, in nui ṭhang an hril hlak a nih. Muk matin hril a ta kha hril rin nei lo hril a maw. A dap dan ding an hril len hnak zawngna bel nawk an ta. Lawnpui thei ta lo bang a zu ta hieng an. Ṭha deuin an hril a le thaw thei nawk phing a le darkar khat a dap a, a sawk fai dawk a, tuol a em nawk a. Ana chu a pasal hin i mawl reng reng ka dit ta naw che ti chuong naw. Hmangai taka dongtu, hmangai taka dong sawng theitu pasal Pathien ṭi mi, Pathien ropui raw se. A va hang ṭha lawm lawm de aw. Korin lekhathawn pakhatna bung 1 chang 26, 27 chun, unauhai, a kona le thlangna cheu hi ngaituo tum, tisa tienga mi ṭha tam tak, mi hrat tam tak, mi var tam tak ko an ni naw zie, Pathien ropui raw se. Ka farnu hi ko ding ni sien la chu upa nuhmei tla kan naw, ti an naw mi dik chara ding chen, cheu a ding chen. Nuhmei in, nuhmei ku in vang nei zie hre ro aw. Nuhmei ku vang nei tak an nih. Voi khat khom M.Div, B.Th in exam lo hai, pasal an zuk nei a, pastor nuhmei zuk ti an. Upa ordination voi khat khom chang lo hai, upa nu zuk ti an. In vang nei sawn naw. Tirko nina voi khat khom petition lekha pe lo hai, tirko nuhmei zuk ti an. Speaker sin voi khat khom chel lo hai, speaker nuhmei zuk ti an. Nuhmei ku pasal an neina tieng tieng kun an zuk sawm, an pasal hai nin zuk sawm. Rongbawltu, Pathien rama rongbawltu le khawvel rongbawltu an ro. Sipai pasal nei reng reng chu sipai nu ti ngai ta le. Ti thei an ṭhak naw, a hang inang naw dan chu. Officer pasal, officer nuhmei reng reng chu officer nu ti ngai ta le. Ti thei an ṭhak naw. Doctor pa pasal a nei reng reng chu doctor nuhmei ti thei ta naw reng reng a nih. Lalpa siehlaw tieng le khawvel tieng siehlaw chu an nuhmeihai khom Lalpan a ditsak dan le a sie kop dan, hmangaina thuthlung a sie rem dan a van ang naw de, Lalpa ropui raw se. Khawvel mihai chun nuhmeihai chu doctor nuhmei ti thei naw. Pastor hai chun nuhmei chu pastor nu, Lalpan rongbawl dingin pumkhatin sie kop tap tap pei zing. Hallelujah, Lalpa ropui raw se. Sunam nuhai nupain Pathien in ding an bawl ang khan, inrem takin ei ni um, Pathien ram ang tlan thlang inla nuom a um ta de. Ei khawvel a kisawt an ta naw ding a ni sela. Chu ka farnu chu lang hril nawk ka ti u. Ka la zo nawh. Voi khat secretary mi hmang ta naw ro ve. Ka tling naw nin hriet sa mi thlang tling nawk ve tan tan thlang tling ve ta. Kan withdraw ding an ti tum kha pulpit-a nu kan raw ut nghal ding vawisun hian. Inraw ut a tum a ti. Ka hung inraw ut ding. Kan withdraw ding tum a ka hung inraw ut ding a ta. A pasal hung tum la hung inraw ut rawh ang ta. Boy, he, i tu papa sek, i tu papa Bible an chuk a, nang khom hin chuk ve la. I graduate ti thei ta lo. Hung raw zu ta ta ti ta ngat ngat el. A pasal ka sira an chunga tang an nui hu. A i le raw zu chu ti le. Hienga lukhum dum an khum kha in ta le hang ta. Raw zu ta ta ti. Beidong. Nui zat khiu ma um an son naw. Tuolbung nupui pahnihai manin an motor chuongna nang tum charin Baikhawn hi passenger ta ruolnu kuoma. Passenger khan zawng tan motor chuongna khan. A ruolnu ka hma tieng a fe a. Motor hmai milim te ka hmu ta, hung tlan rin ve ta lo ka hmu ta hi va kui hin hang ta. A hri nu khom chun hri nawk chuong lo. A passenger an nin hri chuong lo hai. Nangni chu in mawl em el, upa nu ni dal ro khom a ti naw. In mawl em el, nangni chu sandamna chang dal ro khom a ti naw. Hla siemtun, nang chu i tling naw kir ro, ti hrim hrim a um naw, ti kha Pathien ropui raw se. Ieng anga mi mawl le, mi ṭha naw le, mi bengvar naw ni inla khom, Kalvari hin ei tling vong a, Kalvari hin ei mawi vong a, Kalvari hmangaina chu a si reng reng um ngai naw, inrem naw um ngai naw, Pathien ropui raw se. Nuhmeihai an chawi tel a, nuhmeihai an hrisel naw el a, nuhmei dang hang zawng san el ram um ta naw, chu ram chu Pathien ropui raw se. Kha ram um ve ngai le. Ana, hieng ku ka tawng rawn a ni, aw, ka hmu rawn a ni. Chun nuhmei pasal innei dan ei thiem naw, neka upa, nuhmei hlak ku hi neka upa hi. Kum khat lai ka sunga nuhmei mi zawng pek a. A ka nekin upa to ro ve, a kum a phur lem an ta. A del hlum el thei ding an thi chu chu thaw dal ro. A hmel ṭha naw bawi, a fel a kui hi. Pathien ram an hnik khom ni sien la mi tar san a ta in le ka chang ding. Ruthlawna ni ka ri kawppui ding ka ta. Hmar Churachandpur pan, an nu kawr zing hril chu, kan nu hang kawr dan chu. Zing zana kang zala, zing kar kang tho kang un thir kil bira, bila rik ang in kan ngai ti tin na, mi sun tek. Thir kil bila rik ang in kan ngai tin na. Na kha ka um thei na te. Ka khan i pha pha na lengdang ka sa in nuom zing pei na maw. Lengdang sa i pum zinga ring um dingin aw, hei ti ko hi hla phuoktu hi lo ṭha ni. Ṭhuom ang ka do zo naw, ti hla khan naw. Ka hratna in ka tlin thei mawl naw, ti naw. Zaidamna nunnem. A do zotu ding chu nangma hriethiem thei ding chu zawng el rawh. An lang chang chang a din hmangaina chen vei min hlan a. An lang naw chang chang dingin ti khan a. A ṭha naw maw. An do zo naw ta kha te khan cha. NC hi lai tlangval, nunghak tlangval in hmangai ai dam a. A tlangval nunghak nun lekha zik thawn a rel ang chuong kha. A tlangval pa nang tiem zo a, cha nang fak mawl mawl a tiem a. Se zing a fa a cha na kha maw tiem zing a. A nunghak nun thawn kir a. Ka ngai ti lo chia aw, i lekha thawn cha nang ka fa ka ni tia. A pakhat nun hang thawn kir nawk a. Lo fa ngai ta naw ro, kan hmaw ta la rel a ka zi ka ni lei khan ka hnap khir a ka char a ni khawm de. Hmangaina hin chu. A sie ṭha hi chei dawn bek bek naw ni ti maw. Hang thi chil khawm ei nuom a nih. Mangtam a khuoi liang um khawmin ei tarpi ding hai deu hin. Bawi nang i hrat deu zawng chang lo rawn ta. Mangtam a khuoi li kha uksak ta lo. A pakhat nu lei vawng a inphawk ṭawk ṭawk a na. Hmangaina lei vawng kha na. Hlahai Hla bung 10 chang 7 chun. Aw, ṭawng suol, bung 7 chang 10 chun, ka hmangai tak ta chu ka na a chak zawm kei tieng an ti chu. Ieng anga harsatna beidongna tuok hlak inla, lungngaina ṭamna tuok hlak inla khawm, Rom bung 4 chang 18 chun, Abraham chun, beiseina awm awm tak naw, nung khawm beisei takin Lalpa chu a ring a ti khan. Khawvel beiseina innghatna ding le, lungngaina tuok hlak inla khawm, innghatna Kristan ti hriet chieng leiin Lalpa ta dingin ei hring ṭawk ṭawk zing Pathien ropui raw se. Hriet chiengna khan tiem chin tieng min pantir kha na maw. An naw kha. Philippi bung 3 chang 14 ai dam, Krista Isua Pathien chungtieng kona san lawmman chu hmu dingin tiem chin tieng chu ka pan ṭal ṭal ti reng kha na. Hma tieng kha ei hnawt kha ni reng a na. Ei tlan kha ni reng a na. Hi, a mawl tawm hlawm lai chu, a mawl deu chi ni ti maw, chu ai khaw chu. Kum khat laiin, Saidan camp ka nei lai tak khan a hung a. Parte van chawk a, hieng ser hi ten siem fawm hai maw. Ka farnu a van chawk a. A pasal kuoma to ro mi la nghak ro ta la va tlan kir. A zawrtu nu kuoma pi hi ni tina tui pek a ṭul a ni va ta. Pasal lungawi thei ta lo. He, ha min phone. In farnu voi khat khawm phai ṭhuoi ta naw ka ti. Mi suk zak. Ka chang che bai dang ve tho lang. Mi suk. Kha ka tui pek chin ta lo mi se form ko zung nei khawm lo. Tui pek a ṭul a voi khat khawm ṭhuoi ta naw. Nei zat ku chan. Kawng khat a chu. Ana chu. Lo van um reng reng. Kha kha lei khan vawizan hin Sunam nuhai chun chuonga Lalpan a hang ditsak a, an hang inkhat zo hnung chun Pathien mi chu a bei a dawng ta. En tam, hi Sunam nuhai nupa hi nasa takin an mi ditsak a, ieng am ei thaw pek ding an ti an ngaituo lai tak chun, thaw pek ding khan lungril thuthlukna siem nghal a Elisa Pathien mi chun. Vawizana chanchin ṭha lo la lut a, chanchin ṭha lo welcome a, Lalpa dit dan anga kal chawituhai chu Lalpa hi an chunga invir buoi ve hlak a tih, Pathien ropui raw se. Thuthlung thar palai bawngte hi hril hei chan hei insiem naw ro. Ram hlun sukmawitu ngei hi lo lawm lut la, lawm kim tang a ti ti ni kha. Thuthlung thar palai bawngte, thuthlung hluia khan inremna dingin ran thisena bawngte, beramte, kelte an lo hmang ang khan, thuthlung thar palai bawngte Krista hi hril hei chan hei lo siem naw ro, lo lawm lut ve inla, Pathien ropui raw se. Sunam nuhai nupa an lo lawm lut a, an char nangni khawm lo lawm lut inla, in lawm kim a ti ti chu. An lo lawm lut a, inthawkin Pathien mi chu an vir buoi el. Iem ei thaw pek ding ang ti kha. Ina chun a zal a, Gehazi lungril chu chang 13-a khan, Gehazi lungril chu a har thut a, e khai pu, na tar an ni lo ta, naupasal khawm an la nei le hang ti khan, Sunam nu chu hung ko tang tang ko, kawtkhara an inbawlna kawtkhar ang ngir khan, nangin ieng am ka thaw pek ding che, nangin thei tawpin i mi dit a, ieng am ka thaw pek ding che ang, a ti lai khan, naupasal an nei hma ni, a ngen hma ka ṭawng suol. Ieng am ka thaw pek ding che ti lai khan, pu, i chihai lai cheng kan nawm ang tia. La rem lo. Pathien mi chun vir buoi dang ngai te, ieng ei thaw pek ding a ti nawk chun Gehazi kuoma, Gehazi chun, a suokpa Gehazi khan tar an ni lo ta, naupasal an nei le tin ko nawk ro tang ko chun. Hi hun a hung tlung nawk hin naupasal lo pawm tang i ti til. Pathien ropui raw se. Naupasal an dit leia an welcome an le. Naupasal an dit leia fak bu fa ding an ko an le. Naupasal an dit leia in an bawl pek an le. Pathien mi an hriet leia an lo ko a nih. Pathien ropui raw se. Vawizanin Lalpa chanchin ṭha, Pathien thu in sunga la lut a, ṭhalai khawm mani nun senga, damlai nia chanchin ṭha le kal chawituhai reng reng khawm ni inla, Lalpa hi in chunga in ta dingin ṭhat insuo ve hlak a tih, Pathien ropui raw se. Sunam nuhai nupa leiin Gehazi Pathien mi Elija an vir buoi ang char el khan, eini khawm eini leiin Lalpa hi ei chunga thil thaw ṭhat zawngin, thil thaw tum zawngin Lalpa hi invir buoi ve sien la. Ṭha ka ti bek bek ziek pakhat chu Chronicle pahnina bung 16 chang 9 khan. Ama tienga lungril ṭhat famkim putu a chunga chun a hratzie suklang dingin Lalpa mit chun hnuoi chung popo kil le kap hin a mel vel a ti nawm. Lungril, ama ta dinga lungril ṭha, ama ta dinga inpe, ama ṭi mihai chu Lalpa chun hnuoi chung hi a mel vel a, an chunga thil thaw theina suklang nuomin a dapin a dap el hlak a ti chu. A van hoi awm lawm lawm de aw. John Robert lei hin Lalpa hin a thil mak hi, a ropuina le hausakna hi, ka chunga hin, ka thil thaw ṭhat lei le, ama ta dinga ka nun hmang leiin Lalpa hin vir buoi sien la ti ka nuom ve thei. Ka chak ve thei kei khawm. Isai bung 38 dam kha. Lal Hezekia thi a nat lai khan ka dam lai nia thil thaw ṭhat kha mi hriet pek rawh Lalpa hang ta hang inzawt ngam dam a. Ei nat hnung dam kha inzawt ngam ve inla. Le kha tieng pang sie rei ti ka lut sei tu la ding naw chun. Chuleiin chun insawng chite an bawl pekna chun hi hun a nih, a hun her naw naupasal lo pawm tang ni ta. Pu mi hlem naw rawh ti. A hun a hun her chun an hni khawm ni ṭhak lo naupasal Lalpan a pek a. An va hang vang nei lawm lawm de aw. Kan hni lo malsawmna, tin naw la siemtun. Ei hni ni ṭhak lo malsawmna. Pathien malsawmna ku ngaituo hlak lo. Ei hnar dam ku hi aw, a letling zawngin pin sing la, a van ruotui dawng zawngin. Hnap hni khawmin bawk thang thang ding a na. Ei hni lo malsawmna hnar sukang hni thei ding a na, Pathienin pek dam ku aw. Lawmthu hril hril ding an sawn naw. Vang nei tak ei ni hieng dam ku hi. Kan hni lo malsawmna ti ei dam e. Ana chu ei hni lo malsawmna ei ti lai zingin eini chu dit chen, dit chen rama ka cheng a, chan ngam nei der si lovin, hlawkna ding le insangna ka lo sawn a. Hlawkna ding reng um naw, duthu ai ang ka sam hai. Fawm kem ram a thei ta naw, a ram silfen an dang ta, ei tai sak ei sak a. Aw ka Lalram, ka Lalram. A va mak ngei, silfen rawnghai chu ei tai sak ei sak a, fawm kem ram a thei den ta. Bible-a mi ni ta lo aw, Juda Iskariot suolzie lo hril vat ka ti aw. Juda Iskariot kun tin nawm. A suol dan in ti, a ver vek ta la. A thu a ruolhai le khan an ve, an re an fe laiin Isu hma thu an fe laiin. Isu, kan zui sawt tul ta che. Kan phing a ṭam an tan ti an ngen an tin nawm. A Isu lawk chun an le in phing a ṭam le lung la ro ta, lung an lak seng a. A ruolhai khan khuongpui tit tit lung an dawm an ti. Ama khan lung chi te ka chawi a ti naw. Chalak ti naw kha. A zang deu kha. Lalpa kha Isu kan ṭawngṭai. Lalpa hi ka thaw ro an phing a ṭam ta. An lung chawi bei an chang tir ding ka ngen che ni ta. A ruolhai khuongpui tit tit an re ta ma chi na chin re ta an ti na nge. A ruolhai mel zek zek ta in zak rawi naw ni maw. Ang ṭawngṭai. An hang zui nawk a, Lal Isu kan zui sawt ta bek bek che ni. Ram mi pe ro an ti nawk an ti. Lung la nawk seng ro ta, nakie bei ti nawk pal ta, lung le na le na kuo an ti na mi. A ruolhai khan lung chi te ten chawi nawk far a, aman lung le na le kuo ṭung an ti. Ang ṭawngṭai nawk a, Isu chu ṭawngṭai zo charin le. Deng lai in deng phak na sen in ram ding a ti nawk a ti ti. A Juda Iskariot deng thei ta lo, hma bul an thlak nawk a. Tisa dit zawnga Isu nung zui khan a ti naw. An hang zui nawk a, a Isu lak chun thlaler fe thleng ding ei na hi. Sawl in ti lung kawp hni sengin chawi nawk ro ta. A ruolhai khan kawp hni tit thal thal lung an chawi hiengin kawp hni tit thal an chawi a. A Juda Iskariot khan bei a ti nawk chun ta le na len khing tieng kua. Deng ro ti nawk chun ta khing tieng chi na chi nan ṭing dam tin na. A Isu ka ṭawngṭai nawk ta, Lalpa, hi thlaler fe thleng ding kan na. An lung chawi pheikhawk an chang tir ding ka ngen che nang ti khan. A Juda Iskariot in khing nawk ta na ti khan. Beidong chu. Dit dan hi chu chu maw. Ei ngai dan, ei dit dan hi chu. Ei fel ngat ngat la kan tin nawm. Dit chen ram hma ka cheng a, a ti na. Chan ngam nei der si lovin, hlawkna ding le insangna ka lo sawn. Hlawkna um thak lo a na maw, Pharisai zawng hi chu buoithlak deu a nih. Pa pakhat lem lem a chu ṭen tui khawthlak a, ban khaw an darpen a khawthlak a. An zak tawla chu kei kai ti le an darpen kei ek nawk a. Tieng deu le. Hang deu a, thawna tieng ti, tieng thar lo hi chun fe na, fe na. An buoi, an buoi an tin nawm. Chu chu lei chun chuong deu chu. Mihriem khawm thil lo um thei na, kha lo tlan ve thei na, dit dan a. Ana chu, Sunam nu hin chu dit dan chu a nei ve ning a tih. Iem an chu dit chei hin, amiruokchu dit dan, dit chen ka nei ve naw a. Lalpa Pathien ṭi mi, Pathien thu lo la lut lo dit min le nan dit lo, hni lo malsawmna Lalpan a pek a. Amiruokchu chu, chu naute chu hung inṭhang lien ta pei a. A hung ṭhang lien ta pei chun a pahai bu vuokna chun chu naute chu fe a. Ka lu, ka lu tiin chu naute chu khek ta long long a lel chu. A khek ta long long a. Kha lei khan a pa chun a nau, a suokpa kuoma chun kha naupangte ka ṭhuoi la, a nu kuoma hang thak rawh ta. A nu chun a pawm a, elpui chung an ṭhung tir a. Nisa hieng a fe khan nisa inding chen chun. A naute chu, an naupa chu thi ta thut a. An naupa thi phing chun chu naupang chu a pawm ta a, a nu chun. A ṭap ti kha Bible-a khan a ziek ta si naw a pawm a, Pathien mi khum chunga chun a van zal ta a ti chu. Pathien ropui raw se. Ṭha hi chu ka ti thei e. Vawizanin eini khawm Lalpain pasal malsawmna, nuhmei malsawmna, nau malsawmna, tlai malsawmna le tangka sum tieng le hriselna malsawmna Lalpan ei hni lo mi pek a. Kha malsawmna po po mi pek hai kha, thina le naw le ṭa, hrisel nawna le, an naw nupa ṭhang ṭhena le, nauhai thisanna damin kha malsawmna khan eini khawm mi la ṭinsan nawk thei a nih. Chuhai nupa khawm chu, nau malsawmna chun a ṭinsan nawk char khan, Pathien mi ina chun a van zal a, ti hi ka dit zo la chu te. Eini khawm chuong ang char chun, ei pasalhai, Pathien malsawmna ei donghaiin, mi ṭinsan hlak hai sien la khawm, Lalpa ina hin lutpui ve hlak inla. Pathien kuoma hin, ei harsatna, ei ṭamna, ei hrisel nawna, ei pasalhai lusunna, ei nauhai lusunna, ei nuhmei lusunna kha Lalpa ina hin lawi lutpui nawk hlak inla, Pathien ropui raw se. Pathien mi ina pawm lut, a van zal tieng char a nih. Lalpa kuoma hin zal inla. Lalpa lakin chawl hadam inla, zal ve hlakin, inzal tir ve hlak inla. Nuom va um lawm lawm de aw. le fe pur pur ei tih. Khan a van zal char khan, a pasal kuoma chun, suok pakhat le sabengtung pakhat mi hung tir pek rawh. Pathien mi kuoma ka va thlana kong kir vat thei ding a ta. Chang 24-a chun a pasal vawisun kher kher ieng dingin am a ta, 23-a chun. 24-a chun a nuhmei chun ṭha tho de ni. Chawlni khom thla thar khom ni lo ta, a nuhmei chun ṭha tho de nang ta. Ieng lei am a nih? A nuhmei chun, anni hun lai khan chawlni thla thar hai Kristien hai, Pathien kha lai ringtu a inkhawmna an hmang a ni lei khan, an thla thar khom ni lo, an chawlni khom ni lo, Pathien mi chu iengtin va hmu thei ti le ti khan, a tina a na. Ana chu ama a nuhmei chun ṭha tho de ni, a pasal kha hril nuom ta nawh, a nau thina kha. A va ṭha ṭal ṭal de, eini chu ṭapin kurin chuk rek ei ta, ei hnap pawm rak pawm rakin. Lalpa kuom chu inthlun ngaina um naw ni e, an tuolchaina tawi thlek ei ta. Dek nasa rek ta naw mei ni maw. Pa tlangval pakhatin tin nawm. Biekin tawl um ka na. E, pun nik ta naw ni ta, iem a ti le ka ti le. Nupui phingin belan, belan kha lo bangkin lo kun, a lo kun, a lo ṭawngṭai kha. Kha tlangval pa bawkin vakin a ṭawngṭai, amen, amen, tan tawl pe, tawl pe, kha nu mawng kha va to fuk a. A va to le lo voi an ruol ni ding a. Hung tho dawk a, he, hallelujah le thun mil naw ta lo te. Chuong ang deu a, inmil naw kha lo um ve thei na. Pakhat nawk thu le lem a chu. Hallelujah ta zun a chi a lam zawl a. Amen, amen ta zun ka puon bil a hruk fai. Amen, amen ta zun a hruk fai zing. An zak ding rawm ka sawn a, hung tho phet a, hung tlan kuol a. Ka bieng a hmet sawk. Speaker pa kan zun a poi na maw, hung tin. Nuhmei kun ngam el. Leng sire ti kang deu el chun hi hai nupa kar khom hi nau lusun a thi nan ang tin. Vawisun kher kher ieng diem ṭha tho de ni, a pasal a rawn naw reng reng. Rawn na hlek khat, a nau thi khom a hril nuom lo. Eini chu lam zawl a mi voi khum lei a tho nghal ringawt el. Na, an mi ti dan kher kher ti a hang nawr tum nghal. Thina hi chu an lo va ngam pep pep de a. A tak tak pakhat lo hril ka ti, eini Hmar mi. A pa in bawi, i u kha a zal sawt ta bak a va kei tho rawh, bu fak hun Christmas ni ni hi ta. A u va kei tho le pa ka u thin ta e ta. A ni puon van khum rawh. A ta puon a van khum a. Vawisun ka thuhril ni tho a ni puon van khum el rawh ta, an enkhawm a. A pa chu thuhril zo chun, ka thuhril ni na vawisun chu, vawi ka thu thu nei um ding a nih. Mi tieng in thlarin ta, tieng pasal nuhmei thlarin ta, ken hma ṭhuoi ka ta ta, in tieng a ṭhuoi a, a nau thi hril chau a. Christmas chawk buoi khan nuom naw lei khan. A nau thi. Mi han an vang tuor sel thei lawm lawm de. A, pui chu pui an naw. Hi laia Sartui neka John ei upa John khi, John Inlar khi. A, pui a ni khom khi. Zurui a naunu kha. I field-a zun hnel kha. Zurui pakhat in lung a lak a hiengin. Sawro naupang a ta zuk inṭhi zuk deng, titi zuk inṭhi kha. A chi ka deng fuk ni ding a na. Kha naupang te kha voi hni an ṭhung an ti. A ṭap an ṭhung a voi hni. A fe nawk a. A ṭap ta lawng lawng ka dang a char, ka dang a char ta in a tlung a. Tui hang pek an tum hlak an dawn nuom ta bawk lo. A lu lei. Tui a ti zing bawk a na chu dawn nuom ta lo. Lu le, ka dang a char, ka dang a char tiin a thlarau an thla ta. Thi tawp el. Upa pa chun ka nau a thi char chun zurui deng hlum an nawk hei nghal ka ta. Biekin tieng ka tlan veng veng, pulpit ka va ding ṭha ṭhuon ka va ṭawngṭai. Lalpa, iem ka law ding a na, iengtin am um lang i mi ti a ka ti lai chu. Calvary-a ka ngaidam ang che khan mi po po le inremna hi hnawt rawh ti hi hung thlung a tin naw. An tak te maw. Ei hausakpuina ding lakh 15 chu demand inla awm tho naw. Eini ni rek inla chu maw. Ngaidam a hang puong chu. A unauhaiin invet pa lo ngaidam thawtu pa ku sat chen fang dinga ṭhan ta bang hanin chem an hung zep nghek nghek a tin am a. Ei ngaidam an tak a ti. Isu'n mi ngaidam ang bawkin kha a deng hlum pa khom Lalpa'n a ngaidam a na. Iengtik na am an chu Pathien an lak kei suok naw ni am a ti ve, an nghat ve tawp el. Phuba lak hlak hi ei nuom er awr thei zie til hlak ei nei. Rultuha lampuia, rultuha ang vawng ei na mi sir chara chuk ding tieng deu a inkau hi mihriem hei tam bawk. Hlo nuor ang el in nuor, competition ang deu ei na, nuorna ding zawng hlak ei tam. Beidong koi um el. Chu chu lai chun kha Sunam nu chu, hai nupa chun, a hril nuom ṭhak lo pasal hang fe chun, Pathien mi chun Karmel tlanga tukin lo hmu chun, saw taka Sunam nu khan nuom a nih a ta, a suokpa kuom tuin tlan la ama tuok ding. Nang i dam de maw, i pasal kha dam de maw, lo va tir tiin a ta, dam e tiin lo dawn a na. Ringtuhai, vawizanin malsawmnahai mi lo ṭinsan hlakin, beidong le thina mangna hin mi lo ṭhang ṭhen a lo um hlak sien la khawm dam lai nin, petupa kuom tienga kir hi a va poimaw de. Pasalan mi lo ṭinsan hai sien la, kha chen pasal mi neitirtu Lalpa kuom tienga nghat a va poimaw de. Kha chen nuhmeihai mi lo thisan hlak hai sien la, kha chen nuhmei mi petu Lalpa kuom tieng kir a va poimaw de. Nauhai mi lo thisan hai sien la, kha chen nau mi neitirtu Lalpa kuom tienga kir a va poimaw de. Lalpa ropui raw se. Sunam nu chu Lalpa kuom tienga kir a nih, petupa kuom tieng kir ang char khan. En tum, hrisel ei hrisel naw lai tak khan, kha chen hriselna mi ṭhuoitu Pathien kuom tienga kir a va poimaw de. Vawizanin, kha tieng tlanin la ka vak nuom de, vawizanin. Sunam nu chu, saw taka saw tu mana a hung pa saw, a ti ta naw reng. Sunam nu khan nuom ta lo hriet. Sunam nu chung tlan phei veng veng chun Karmel tlang de lo hma lo hriet na la nih. Ringtuhai, vawizan ieng anga suol le ṭha naw le, i beidong le i lungril natna popo kha Pathien kuoma fe hlak rawh. In intuok hma chun Lalpa chun lo hmu hlak a ti che. Karmel tlang tieng Sunam nu chu lo hmu a, tuok ding Gehazi tir ang char khan, nang khawm i harsatna ṭhangpui ding che Lalpa hi i kawl vel an vel zing a, fe hlak rawh kuom tieng, i harsatna tlung hlak rawh, Lalpan hung pan ve hlak a ti che, Pathien ropui raw se. Gehazi le lo pan ang char khan Lalpan lo pan ve a ti che. Pan hlak rawh, i harsatna tlungpui hlak rawh. Pansak pan tlang unauhai kuoma aw, en tlun hi umzie nei naw, an mi thlamuong to to na, iengkhawm an na umzie nei naw. Jeremy bung 9 chang 4-a khan unau tin chu invetna a ni ti kha. Umzie nei ṭhak naw kha, tin ngai naw ro. Unau tin chu buoina vawng a nih, kawk a nei naw. Genesis bung 22, chang 1-a nei en a, chang 8 chen kha story nang hril tlain la. Abraham chu Lalpan a naupa Isak inhlan ding a tir lai khan, pumraw hmang thil inhlan ding kha aman a la um lo, inhlan ding thing kha ama a naupan put tir a, aman mei le chem a chawi a. Chang 7 khan a naupa Isak chen a zuk indawn a nih. Pa, hang ti char khan. Hang en la tuin bracket pahni um a ta khan comma um nawk a ta. Kha kha a naupa Isak ṭawngna a nih. Pa a ta char kha Isak a ṭawng. A khel char khan Abraham a ṭawng zui nghal kha en inla. An inbiekna. Pa hang ti char khan a naupa kha a ṭawng sap a phal ta naw reng reng. Ka naupa hi takin ka um an nawm a zuk ti chawt a nih. Pathien ropui raw se. A naupa kha raw hmanga inhlan ding a ti hriet a. Lalpa ta dinga inhlan dinga thu a ti hriet a. A naupa rin thlawn a na, a lungril po po chu a naupa khan um a. Pa a ti char khan Abraham a chang ṭhat, ka naupa hi takin ka um an nawm. Pathien ropui raw se. A naupa chu Isak chu an hlan, ama an inhlan ding a thina ding thing a put khan a. Eini khawm ang char khan, ei pasienna thing dam, a naw lusunna thing dam, ṭamna thing dam, demsiena le hrilsiena thing dam ei put hin, Lal Krista hi ei kawl hin a fe ve zing a. Pa i ti len ruolin Lalpa chu an hawi hlak zing a nih, an hawi zing a nih. Ama kuom tieng ko hlak rawh, ama ko hlak rawh, ama kuom tieng tla lut hlak rawh. Lalpa, i harsatna ka hrietpui taluo che. I lungngai le i beidongna hrietpui taluo che. Lalpa ropui raw se. Lalpan ka hriet taluo che. Fepui lo. Saw taka saw, Sunam nu khan nawm a nih. Ka naupa hi takin ka um an nawm. A pathumna dinga, Luka bung 15 chang 11, 21, 22 chen en a. Mi naupa tlan hmang dam en a. A chen hrep hnungin iengkhat fak hai dam fak a nuom a, a hang kir tieng dam ei ngaituo. Lungril a hung ngaituo a. Khawm tho ka ta ka pa kuom tieng. Pa vana mi hmu le nang mi hmu thil ka suksuol ang tiin ka ta, pa kuom tieng kir ka ti a. Chang 18 khan lungril thuthlungna hang siem khan a hang kir char khan. Hla taka tukin a naupa lo hmu ning. Saw taka saw ka naupa khan nawm a lo ti le nih. Pathien ropui raw se. Naupa tlan hmang chu in a tlung hmain a pa'n a lo hmu a. Sunam nu chu Karmel tlang a hmu hmain Pathien mi'n a lo hmu a. Vawisun i harsatna kha Lalpa kuom tieng fepui hlak rawh. Indon ding Lalpa mit hi an del nawh. Nangma hrietna ding le i beidongna hre ding Lalpa lungril hi an del nawh. Pathien ropui raw se. Isai bung 59 chang bul en chun Lalpa kut sandam thei loin suktawiin um nawh. A na chu hre thei lo dingin sukse ti um nawh ti chu. Hallelujah, Lalpa ropui raw se. Pathien kuom tieng kir hlak ro, sukse ti um nawh ti chu. A ṭha hi ka ti thil ku hi. Isak ta mit ropui ka ti thei naw. Abraham chu tlanga chuan a kal a. Inhlan tur beram no awm si lo, a fapa Isakan a pa chu a bia a. En te, mei le thing chu a um a, mahse halral thilhlan tur beram no chu khawia nge a um? A pa'n a biek a, lungngai suh, Lalpan iengkim a hria. Aman intum chawp a nih, Jehova Jire Lalpan a ngaituo ang. Aw, Jehova Jire Lalpan a ngaituo ang. Lalpa kuoma fe thei sengin ei renga chen seng Lalpan mal mi sawm pek raw se.